Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 5 tarík Jun 2021. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. 113 din dóijjot báci baade Rohingyar bút ekkán foóñiccé Indonesiat. Rohingya ókkolore Bormar zalim militeri mukálif goríbolla hoór decór siyasotdan ókkole. Rohingya ókkole hórtal gorédde héçe duk faiyé Bangladecór Dhiyaf Bácancorot. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Gelde February macót neillé de Rohingya refugee bút ekkán injin hóraf ói 100 din fán Andaman dóijjot báci Indonesiar Dhiyaf uggwát foóñiccé bóli insáni hókor official ókkole gelde hailla hoiyé de híyan zana giyé. 90 zon Rohingya loi bút híyan gelde February 11 tarík Cox's Bazarottú Malaysia zaibólla neillíl, zeçé bút híyanot becbák beçiyain edde fuain de híyan zana zar. Lekin Rohingyar bút híyan Cox's Bazarottú neili 4 din baade injin hóraf ói giyé de híyan hóbor faa giyé. Añára hoi faijjí de ki 81 zon Rohingya hefazotor sáte Indonesiar Aceh Dake Iriman Dhiyat laimmé bóli Rohingyar hálot ókkol tahkik gorédde Arkan Projector director Chris Lewaye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin Rohingya hín aijjó hefazot no, zeçé híbar aca mozin Indonesiaye Rohingya hínoré abar dóijjot lamai no dibó bóli Reutersoré hoiyé. Bút híyanot accíl de 90 zon Rohingyar bútottu ancto zon mori giyé de híyan Indian Coast Guarde zanail, zeçé gelde Februaryt Indiaye bút híyan hítarar dóijjot fai hór gorí dil de asé. Indian hókumote Rohingya hínoré hána faní dil de asé, lekin hítararé Indiat gólte no de, ar Bangladece Rohingya hínoré wafes loite inkar goijjíl de asé. Gelde 3 mac lóti international emdadi agency de bút híyanot asé de Rohingyar family ókkole India, Bangladec, Borma de Malaysiattú bút híyanot Rohingya ókkolor malumat ókkol maigíl de asé. Aijjó fán Indonesian hókumote Rohingya bút híyanor babote honó malumat no de de híyan dahá giyé. Bormar am maincór hókumote Rohingya ókkolore zalim militeri mukálif gorí hítararé sát dibólla hoiyé, ar Rohingya ókkolore bisar ade citizenship dibó bóli hoiyé de híyan zana giyé. Bormar unofficial hókumotor statement yiánoré insáni hókor maher ókkole welcome zanaiyé, zeçé Bormat bicí agolóti Rohingya ókkol duk bordac gorí aiyér bóli hoiyé. Bicí agolóti Rohingya ókkol Arkanot tái aiyé baade yó Bormat hókumot ókkole Rohingyaré citizenship hókottú mahrum goijjíl, zeçé gelde 2015ot Aung San Suu Kyi National League for Democracy, NLD, hókumot aiyó Rohingyaré decót tái no de de híyan dahá giyé. Gelde bicíbbar Bormar am maincór hókumot National Unity Government, NUG, zibát NLD siyasotdan ókkol asé, híbaye statement nelai Bormat Rohingya ókkololla sinta bodolor bóli hoiyé. Gura Bormar manúic ókkol ehón Rohingyalla ferecani zahér gorér, zeçé ekí militariye ehón Rohingya ókkolor dhílla am maincór uore yó zulum gorér bóli statementot hoiyé. NUGr hotá mozin Bormat ehón manúic ókkol bekkúnun ek, ar hítarar dabi mozin union ibáye Bormar mosola ókkol hál gorit fare bóli hoiyé. Statement híyanot NUGr dabi mozin hítara 1982 citizenship kanun zennán Rohingyaré decót táitte mahrum goijjé híyan lamai felaibó, ar Bormat manúic zin óiye hínoré citizenship dibó bóli hoiyé. NUG zibá Bormat zalim militeri mukabela goríbolla am maincé mili banaiyé, híbar hotá mozin hítara Rohingya ókkoloré wafes Bormat aníbo, ar Rohingya ókkolor uore zulum óiye de hínor bisar ókkol goríbo bóli hoiyé. Gelde 2017ot Bormat zalim militariye Rohingyar uore genocide gorí 1 millionor uore Rohingyaré Bangladecót sáhara luwa bail de híya Aung San Suu Kyi militariré basai Rohingyar uore honó genocide no ó hoi misá dabi ókkol goijjíl de asé. NUG zibáre aijjó dec bidece Bormar hókumot hísabe mani no lo, híbattú USaye Rohingya citizenshipor babote sual ókkol tuillíl de asé. Borma Rohingya Organization UKr president Tun Kyaw NUGr statement yiánoré welcome zanaiyé, lekin NUGttú Rohingyaré hondilla gorí bisar dibó, híyan aró cúndor gorí duniyaré buzón saá bóli hoiyé. Bormar insáni hókor hálot ókkol tahkik gorédde UNor special rapporteur Tom Andrewsor hotá mozin NUGr elan yián sámme cántilla bála ekkán kodom bóli hoiyé. Bácancorot tákar hálot hóraf de híyanolla Rohingya ókkole UN team loi mili hítararé buzáito saiyér ar hítararé Bangladecór fulice maradóra gorí zohómi goijjé bóli dui zon Rohingyaye hoiyé de híyan zana giyé. Rohingya zinoré Bangladecór hókumote tuán aiyé de Bácancorot foóñsaiyé, hínoré hókumote héçe lorasora goittó no di, diya híbattú neelitó no de de asé. Gelde cómbare dui zon UNHCRor official adde Bangladeci foreign ministry official ókkol Bácancor sófor goijjíl, zeçé hítara 1 lak Rohingya ókkol diya híbat keéngorí táibo hín saiyé de asé. Dui zon Rohingya ókkole Reutersoré callot boyan diyé de héçe hítarar hotá mozin Bangladecór hókumote hítarar UNHCRor official ókkol loi dola óito no de de híyanolla hítara hórtal ókkol goijjé bóli hoiyé. Hókumote UNHCRor nomainda ókkol loi hodún Rohingyaré dola óito diyé, zinoré Bangladecór hílaf honó hotá hoitó no de bóli Rohingya uggúaye nam no hoi Reutersoré zanaiyé. Ar híbar hotá mozin Rohingya ókkol UN official hín loi dola ói Bácancoror asól hálot ókkol buzáito saiyé, zeçé Rohingya ókkole diya híbat honó ham horos gorí no farer, ar honó bála sehati entezamat nai bóli hoiyé. Cót cót refugee ókkoloré Bangladecór fulice maradóra goijjé bóli Rohingya híbaye buzáiye. Bangladecór hókumote dec bidecór hotá no mani 18,000or uore Rohingya ókkoloré Bay of Bengalor diya híbat far goráiye de asé. UNHCRor hotá mozin hítara Bácancor saito gil de héçe hodún Rohingya refugee ókkol loi hotá hoiyé, zeçé Rohingya ókkole diya híbat ham horos goríbar mouka no far bóli hítararé zanaiyé. Ar Rohingya ókkole zohóm faiyé de híyanolla UNHCR sinta zahér gorér bóli hoiyé. Arek dhákottú Bangladecór Rohingya kempot gelde Marcor 22 tarík oinor hádsa óil de héçe Turkir hospital fuli gil goi de híyanoré abar bainná hótom ói Rohingya ókkolore elaj diya cúru goijjé de híyan hóbor faa giyé. Turkish President Erdoganor orderot hospital híyan abar bani gelde Junor 1 tarík lóti karwai cúru goijjé de híyan zana zar. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.